Andrew. Iraua anne? Tebeta, Tebeta. E tii ngkoe bwaina ma ti kaoia te amwarake reke. Open it, open it. Open, I wanna have a look. Oh, wow. What's this one? Why does that look so good, but it might taste so bad? It's Rebecca. Rebecca. Sitting time. You come sit down. Sitting time. Ngaia, rarabwa te roko n te bwantai aei, ao rarabwa te Ruatara David, thank you for coming. And we're going to draw our tickets this afternoon. And before we start, we're going to start with a prayer. And we ask Moromoro, Moromoro, can you come? Opening prayer, please. Dear Heavenly Father, we come before you this afternoon. We're grateful for the many blessings and especially for today to gather together as a community and to draw our ticket today. We pray that please bless us as we continue with our activity today, that we may all have fun and enjoy the results of our tickets today. We ask that please bless all of us, for those who are not here today as well, to be able to have us. We pray in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Aia, te kauoua ni bwai ngkanne, te karabwarabwa nakoia naake a tia ni kaboa aia ticket. Kaain Brisbane, kaain Longreach, ao kaain Bundaberg, kaain Melbourne, kaain America, ao kaain New Zealand, a manga bati n tabe ibukin ami support. Kaain Japan, ia. Kaain ia? Kaain Japan. Seasonal worker. Ia, kaain Japan, ao seasonal workers mai ia? Mai Longreach. South Australia. South Australia, kam rarabwa naba ibukin ami support nakoia. Ao e nang Ti na kanakoa ubuan te rang arei, te raffle ticket ke bwa e na kakawa. Ao ti na bubuti bwa e na kanakoa ubuan te ticket. Ti a bubutiia are te kabanea ni botannaomata n ara taibora bwa e na kanakoa. Aia, taian. N na tirangi naba mai naba ina. Aia. Ti a kanakoa moa ubuana ke bwa e a tauraoi n iri. Ko na nakon tui. Au. Ko na kanakoa ubuana. Anne. Aio. Aia, ngkoe bon ana mena ke, na kamaiia ana, ana kamaiia am karikirake aei. Ke a taraia am ka. Teuaei iteran Tiaban ao New Zealand. Bon nang korakora riki ana wini bwa ni karawa. Tera, e kanga bon? Ngaia, ti a kaain te bwanikarawa, ko bon kinawa bwa kaain te bwanikarawa. Ia. Te bwani mone nei. Ana moa. Keni, keni, o. Aio. Keni, keni, o. Aio. Tera bwa? Au bwai mwane te ticket. E tokana, kame, kame, i tabon te buibui. E tokana, kame, kame, i tabon te buibui. Kiriweke, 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 weke, weke. Kiriweke, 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 weke, weke. Ai bati naan. What happened? Daddy being silly? Oh, hi, Toka. Hi. Toka. Ai, ngkai ara bwai riki ao ti a taninga ngkai mwin ara ngkoananoa arei. Ara karekemwane man te ticket. Are set nakon te message. Ti a taninga ara tia mwane mai te bwai moa. Kam tia ni kangai bwa a noraki naba bwa a roko. Te ngkoananoa arei. Ai, ngkana ko anne, mwaitin raoi te mwane ae na reke raoi, ana bane ni bwaka bon taian ticket. 1800. Sold out the ticket. E na sold out raoi, e na $1,800. Ko ata ngke n ticket? The first prize is, tera ngkoa? 250 te mwane, or the car, free car wash detail. Yeah. Aia, e nang nako ngkai te moan kanuanga. Where is that expenses? Where are the expenses? Yeah, he already mentioned it. About 1,800. That's for the ticket, but the total is. Oh, you want that? You want that? Okay. You're gonna pick one ticket. Well done. Thank you, thank you, thank you. Selling, you got $2,000. Yes. From the sale of the ticket. Yes. Yeah. And another 600 at Hervey Bay for the car wash. Car wash. Yes. Last week. But the expenses, yes. Where is the expenses? Is, it's okay, just, it's 350. Because we don't know. Expenses are 350. Barbecue today. The barbecue today is free, yeah. And the payment of the people who've been selling the tickets and folding them. Thank you, thank you, thank you, thank you. And there happens to be a balance of zero after the expenses. Sorry about that. I love that speech, David. Karieta, no, karieta, karieta. Three, kariaia tao. Bwa ngaia ae kamena raoi are. One, one, one. Choose the only one ticket. The orange one, please, my name. The orange one. Thank you, thank you, David. And the first prize goes to. Sorry. First prize. The first prize goes to Purple B92, Vicky. Vicky. From Source. Ah, Vicky. In Melbourne. In Melbourne. From Melbourne. E reke karuanam, you got a prize of $250. I think she's gonna donate 50 to the ice cream. Okay. Somebody else. Somebody else. Gideon, stand up. Gideon. Okay, okay. The second prize. Gideon, Gideon, come on. Second prize. And the second prize is what? $100 and a customized pit, fire pit. Fire pit. Fire pit. Fire pit. Or $100. Okay. All right. All right, the second prize, it goes to B Black 54, Grace James. Hey! America, America. Oh, thank you, Grace. You got $100. Thank you. Wow. USD, yeah. Is that US dollars or No, Australian dollars. Yes, it is. And the third prize. Temanna te aine ke? Ngkai te aine. Neise, come, Neise. Yeah. An na roko karaoan te soju. Aia, the third prize goes to. Can I get, No, you can I look at, can I get my own ticket? You have to give it to me. No, I want one. Pick another one, please. Sorry that this lady doesn't know. Okay, the third prize, which is, oh, the gift basket or $50, goes to Purple D46, Roberta! Aia. Gift basket ni Roberta. No, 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 te gift basket ao binarin tara. Te gift basket are kanoana te matoatoa ao tera. Ao ngaia no, ao aki. Ao ngkanne no, are Roberta, look at the camera, say hi. Say hi. Congratulations, Roberta. Wow, baby. You won the Yay. No, ao ko na kabwara are uoua rara. Ngaia, ao taian. Taian surprise. We have two surprise prizes. Te kaaua ao te kanimaua. Ao ti a butiia ngkanne. Ataei ngkanne. Ataei. Imwina ana uoua. Baby, ana ko kona butiia ana teuana. Pick one. Neta, can you come and pick one ticket? Neta. Bai, tokoia, tokoia. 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 Ao a nako kaina. Ao e tia. Aia. A nako kaina. Au baia. Au baia. Tokoia, store, daddy, daddy. And this is my brother. Yeah, only one, tokoia. Thank you, thank you, Tokoia. And the fourth surprise prize goes Green C42, Matai. Matai. Oh, I give you that. Oh, Matai from Long Reach. Oh, you get 35. Ai, anne Matai. Oh, sorry, cancel that. Matai Ningau Nati. Kabwarabwara te kanuanga. Ngaia, te kanuanga, ngkanne tera te kanuanga te surprise. Are te Ngaia, a na bane n design ami kunnikai, ti te matana ao a na design. One design. Ngaia ngkoa. Ao e na design te, kona tabe te design. E na design te moromoro. Ngaia, e nang rarabwa, e nang rarabwa. Tauan ana bwai. Ngaia, ao te kabanea ngkanne surprise, the last one. What is that? Yeah, Anita. Someone. Now look at the thing. Just don't look, just don't look. Just pick one. Just pick one. Don't look. Don't look. Again, again. Don't open it. Just take it and give it to Uncle. Okay, thank you. All right. Te kabanea surprise prize. E yellow D098, e na bon nakon te teinaine ae nang kabanea ni botonaine, bon ana tia mwane are Nei Tanei. Ai, ai. Tera ngkanne te kanuanga, e? Te nga ke e design. Te karinano naba e design ia. Te nga ke e design. Te karinano man Kmart ao aki design. Ngke ngaia, ngaia. E nang rarabwa riki te mena, hopefully ma ngaia riki ara raffle ticket ke tao tera. Ti tangira ami support kaain te community ake tabeua. Kanakoa kaina. Kanakoa kaina. Ngaia, ngaia. Kamaiia. Ngaia, ao ti na kamaiia ke? Katanga te music, Tokoia. Katanga te music, a na bane n maiia. Nang rarabwa te, Nerita, ao kaain ara community ae kam nang tangira. Aia, katanga Tokoia bwa ti na bane ni maiai. Ao ngkai raoi e a bon bo raoi te tai ni mwaie iaon ngkana ko na marikari.